Saksihon hita ma hata haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata na sasada in, Bapa pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh, ronsi haganup na tarida ampa na so tarida. Ahu porsaya bani Tuhan Jesus Kristus na sasada in, Anak sasada ni Naibata, na tinubuhkon ni Bapa in sanggah pe dong dunia on. Naibata humbani Naibata, na lihar humbani na lihar, Naibata na sintong humbani Naibata na sintong, na itubuhkon lang na itompa, sisada hadirion pakon Bapa in, marhiteinsi do ijadihon haganup. Halani hita jolma pakon haluahonta do susur Ia hun nagori atas, na gabe daging marhitei Tonduy Napansing, humbani si Maria sanggah pe haliaban, na iparsilangkon manghophop hita Pontius Pilatus, manorang parngit janah itanom, anjaha mulak manggoluh bani ari patoluhon mangihutkon surat in. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Bapa in, janah mulak magira marhasoman hasangapon, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Seng dong ujung ni harajaonni. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, Tuhan janah Sipagoluh, na roh humbani Bapa pakon Anak in, sisombah janah sipasangapkon rap pakon Bapa ampa Anak in, na dob marsahap marhitei nabi-nabi. Ahu porsaya bani kuria na sasada in, kuria parsadaan na pansing anjaha apostolik. Ahu manaksihon pandidion na sasada in, bahen hasasapan ni dosa, anjaha mangarap do ahu bani parpuhoon ni sagala na dob matei, pakon bani hagoluhan simagira. Amen. Puji hita Tuhanta humbani Haleluya nomor 376, bait 1 das hubani bait 4, dodingkon hita margantih-gantih. Sonari masuk ma hita bani panorang padaskon kesaksian humbani kuria. Boi na maposo, boi inang, bapa, age majelis. Anggo lang dong, andohar bani minggu-minggu na laho roh bani model D, adong hita na padaskon kesaksian bagaimana Tuhan begitu baik. Porsaya do au, porsaya do hita haganupan, ongga do iahapkon hita ai. Tapi mungkin langkah berikutnya harus punya keberanian menyampaikannya. Kiranya Tuhan menolong kita untuk kita boleh menyampaikan kesaksian untuk kemuliaan Tuhan, berkat bagi jemaat. Paima itangar hita tingting kuria on, mandoding hita humbani Haleluya nomor 241, bait 1 das hubani 3, dodingkon hita margantih-gantih. Horas, salom ma hubanta. Ia, selamat hari Minggu tene. Ia, tano hanami hunjon, andohar marhitei persekutuan pakon ibadahta sadari on, dapotan malas ni uhur pakon pasu-pasu hita tene. Ia, jadi hubani nasiam pengurus seksi inang kuria on ase ipangindo hanami boi ma maju lobei tene. Jadi hita Bapa Inang haganupan dalam rangka pesta Minggu Seksi Inang, minggu na roh. Sihol dong panorangion humbani pengurus seksi inang ase ibere hanami panorang. Salom ma hubanta haganupan, Bapa Inang na maposo haganupan kuria ni na ihaholongi Tuhan. Bani panorang on hanami humbani seksi inang, sihol padaskon hubanta haganupan, terkait hubani acara HUT Seksi Inang GKPS na pa-66-kon bani tahun 2024 on. Bani acara HUT Seksi Inang on ibaen do menjadi dua bagian. Yang pertama adalah pra hari ulang tahun Seksi Inang, ai ma na ibaen bani hari Sabtu tanggal 2 Maret 2024. Ibagas on adong do piga-piga acara yang boleh kita lakukan bersama, khusus ni sektor, khusus ni inang tene i gareja on. Na parlobei ai ma jalan santai. Ai ma na imulai hita humbani gereja on, markaliling das hu PGC, das hubani Dinas Kebersihan dan kembali lagi ke gereja ini. Bila cuaca tidak mengizinkan, kita akan ganti nanti untuk senam bersama di bawah, di ruang sekolah minggu. Jadi harap do uhurnami ase peran sertata inang bani acara on. Janah bani panorang ai homani ibaen do na songon mengajari hita untuk merapikan rambut ya, merapikan rambut ase kita mengerti sekedar merapikan rambut untuk boleh lebih rapi jika ke gereja atau dalam perayaan-perayaan ibadah yang lainnya. Janah iajari hasomanta inang do yang dia punya kemampuan lebih dari kita. Ai ma inang Tenti Damanik. Jadi ase riap ma hita mangihutkon ai. Ase boi homani menjadi suatu penambahan keterampilan banta tene inang. Jadi ase semangat kita untuk melakukannya. Kemudian bani hari itu juga kita akan melakukan pemeriksaan IPA test dan HPF test. Itu untuk mengetahui bagaimana itu kanker serviks yang banyak diderita juga ya, inang ya. Kebetulan juga hanami pe bekerja di dinas, di pelayanan kesehatan, memang itu banyak karena itu memang tidak terdeteksi dari tahap awalnya. Jadi IPA test ini adalah merupakan suatu deteksi dini ya, inang ya, screening namanya, untuk mengetahui kita mengarah ke sana atau ada enggak gitu. Jadi jangan sungkan ya, inang ya, karena itu dilakukan oleh orang yang berkompeten untuk itu. Jadi kalau kita tanya di pemeriksaan kesehatan lainnya, di Prodia misalnya, itu seharga 900.000. Jadi ini ada suatu waktu yang tepat untuk kita boleh gunakan itu. Tentunya itu buat ibu-ibu ya. Jadi harap do uhurnami, ayo kita mendaftarkan diri. Halani domma ibaen hanami list ni di grup kita seksi inang. Jadi ayo kita mendaftarkan diri, ase kita boleh mendeteksi kesehatan kita sebagaimana sebenarnya ya. Kemudian isiapkon do homani sarapan kita. Jadi ase pori lang pe sompat hun rumah nongkan sarapan, kita boleh sarapan bersama. Adong terlupa hanami bahwa nanti kostum saat olahraga itu bebas ya, inang ya, bebas. Bagaimana layaknya gerak jalan santai itu bebas dan tidak diperlombakan. Kita jalan santai mengingat kesehatan itu sangat perlu bagi kita. Oke, ai ma na pra-HUT untuk seksi inang. Yang kedua adalah di hari Minggu adalah HUT seksi inang. Ai ma sudah tentulah seksi inang lah yang melayani di ibadah pagi dan siang. Bani acara on kita akan melakukan persembahan pujian vokal grup dari setiap sektor. Dan kami menginginkan akan dipilih yang terbaik di antara persembahan pujian itu. Tentulah kalau dipilih yang terbaik itu diperlombakan. Jadi ayo kita yang inang di setiap sektor, ayo dikoordinir melalui koordinator sektor juga boleh, atau sudah dipilih PIC yang melatih mengkoordinir hal tersebut. Jadi pesertanya adalah 5 sampai 8 orang di luar dari pemusik. Kali ini kami merasa juga keterbatasan inang di dalam memainkan musik. Jadi anggo so tarap on pemusiknya bisa dari mana saja. Dari bapak, dari pemuda, dari sekolah minggu, dari inang itu sendiri. Jadi kita akan menilai aransemen lagu, kekompakan bernyanyi, interpretasi lagu gitu, penghayatan, itu yang kita nilai. Bani acara on homani, kita sudah sepakat di seksi inang bahwa kita adalah bernuansa ungu. Bernuansa ungu ya, inang ya. Kalaupun tidak ada, itu tidak menjadi mengurangi sukacitanya untuk malah mengikuti ibadah HUT kita seksi inang. Janah marbulang ma hita, inang. Marbulang ma hita biar kita memang menjadi ucapan syukur kita kepada Tuhan dengan penampilan yang terbaik, itu juga salah satu ucapan syukur kepada Tuhan atas setiap berkat dalam perjalanan seksi inang i GKPS Cililitan on. Bani ari Minggu ai homani rup do hita mangan. Semua jemaat Cililitan kita bersama-sama makan bersama, makan siang. Yang kami siapkan melalui kepengurusan inang, ai ma lauk ni, ya biasa ma lauk kita kan selalu yang digemari banyak orang ya, saksang ya. Terus sopnya buat anak sekolah minggu. Jadi itu yang kami sediakan. Tapi buat nasi, buah atau sayur yang mungkin membuat sektornya biar lebih sehat pola makannya, iserahkon hanami ma hubani sektor melalui korwil wanita dan dikomunikasikan kepada pengurus sektor. Sehabis tempat kita makan, kita akan bagi dua. Yang kalau nggak salah kami, pas pada acara HUT kemarin sektor 4, 5, 6 di bawah. Kali ini dibalik. 1, 2, 3 di bawah, 4, 5, 6 di atas lantai 3. Jadi harap do uhurnami hita haganupan, Bapa Inang semua jemaat, agar boleh melaksanakan itu dengan baik. Setelah selesai acara makan siang, tentulah sudah acara HUT ya, kita manortor bersama. Jangan takut ya Bapak Inang ya, aduh kalau manortor tuh pasti uang lagi. Jangan seperti itu ya. Kita manortor bersama sebagai yang kami komandoin sebagai seksi inang untuk boleh mengucap syukur atas Tuhan, kita bersama-sama bernyanyi, menari. Dan dalam ibadah siang dan pagi juga, itu tetaplah kita seperti yang sudah kita lakukan beberapa tahun belakangan ini, akan diadakan pengumpulan dana. Pengumpulan dana itu ya akan dilakukan, akan diperuntukkan untuk kas seksi itu sendiri dan untuk kebutuhan daripada operasional daripada gereja kita. Jadi lang adong na menjadi sumber dana inang dari kita, untuk kita adalah dari kita, oleh kita, dan untuk kita. Jadi ibagas harap do uhurnami hubani nasiam haganupan semua jemaat, Bapa, Inang, juga na maposo, ayo memberikan dengan kerelaan hati dan sesuai tentunya dengan kemampuannya. Mungkin ai ma na boi ipadaskan nami, berharap do hanami bani peran serta nasiam haganupan. Halani anggo ididah hanami i gareja on, kalau yang inang yang seksi ulang tahun, Bapak nggak ada yang di dalam ruangan. Harap do uhurnami hubani nasiam, kalau Bapak yang ulang tahun, inang masih standby aja di dalam. Kami berharap nasiam Bapak pe mensupport kami lah sebagai inang, tanda kami juga menjadi hasoman nasiam ibagas pelayanan. Sonai ma mungkin na boi ipadaskan nami, dob si manortor, mulak ma hita ibagas namei, ibagas harosuh ni Tuhan, sai torsa ma on mardalan, gabe hasangapon bani goranni ronsi sukacita hubanta haganupan. Sonai ma humbannami, tarima kasih. Ya, terima kasih ma hubani pengurus seksi inang. Ai ma sebagian tingting tene, khusus ni terkait hubani seksi inang. Andohar seksi inang dihut ma ganupan berpartisipasi. Anggo seksi bapa ge mendukung ma tene, lang pala dihut boi mendukung. Ya, jadi ipadaskan nami tingting na masa pakon na sihol pamasaon banta kuria on, bani sadari on tanggal 25 Februari 2024 tene. Domma mardalan sidang majelis bani minggu na salpu, janah mardalan dear, sonai homa ibadah partonggoan awal i kuriata on, ai ma KPI tene, bani ari Jumat na salpu, dong do na hadir sekitar 160 halak. Ai ma tingting na salpu. Na mangihut tingting banta na sihol pamasaon na parlobei ipadaskan nami sermon hadamuon atap pe gabungan tene. Jadi pas homa minggu seksi inang minggu na roh. Jadi sermon bani minggu on ibaen ai ma sermon gabungan bani tanggal, untuk dalam rangka pesta seksi inang, sermon ni dong dua, sermon khusus ai ma hubani pengurus seksi inang atap pe na martugas seksi inang bani partonggoan pakon ibadah minggu, ibahen sermon ai ma ari Senen, tanggal 26 Februari 2024, waktu ni jam 19 WIB atap pe jam 7 sore, melalui virtual atap pe Zoom. Jadi hubani inang na martugas bani pesta seksi inang ase dihut ma bani sermon ai. Na paduahon sermon gabungan haganupan pakon majelis ai ma ari Rabu tanggal 28 Februari 2024, on jam ni 19 WIB homa, tapi secara offline atap pe tatap muka tene. Ibahen ni kuria on i GPS Cililitan, hubani haganupan homa na martugas ase dihut ma homa bani sermon ai tene. Na paduahon Bapa Inang, ulang lupa hita sadari on ibahen do sinode jemaat. Jadi sinode jemaat on ai ma sada wadahta untuk mariah hubani riahta, hubani rencana ni kegiatan ni gerejanta on. Jadi roh ma hita sadari on ai ma sinode jemaat siluk holi kaluar kebaktian Minggu tene. Ase riap ma hita bani sinode jemaat ai. Na patoluhon partonggoan sektor. Jadi patugah hanami hubanta haganupan, partonggoan sektor rumah tangga ipungkah ma mulai minggu on, ai ma ari Jumat tanggal 1 Maret 2024. Na parlobei, sektor 1, ibahen i rumah ni keluarga Joni Purba boru Saragih, alamat ni sidea, Jalan Usman Harun nomor 4, RT 0905, Kebon Pala, Makassar. Na paduahon ai ma i sektor 2, ibahen i rumah ni Sintua Marsinus Tambun Saribu boru Sipayung, alamat ni sidea ibahen i Jalan SMP nomor 135, RT 12 07, Pondok Bambu, Jakarta Timur. Hubani sektor 3 ibahen i rumah ni keluarga Sintua Edi Jansen Saragih boru Sinaga, ibahen i ruang Sikolah Permata Kasih, atap pe i perumahan Permata Timur 1, i Pondok Kelapa, Jakarta Timur. Na paopatkon sektor 4 ibahen i rumah ni keluarga Sintua Weldian Saragih boru Purba, alamat ni Casa Delovina, Jalan Ali Raya nomor 10 B7, i Cipayung, Jakarta Timur. Na palimahon sektor 5 ibahen i rumah ni keluarga Malanton Saragih boru Purba, alamat ni sidea Jalan Mahmud nomor 38, Kalibata, Jakarta Selatan. Na paonomhon sektor 6 i rumah ni keluarga Sintua Adiwarta Saragih boru Purba, alamat ni Jalan Kenigayo nomor 80, RT 05 05 Setu, Cipayung, Jakarta Timur. Ase hubanta haganupan roh ma hita bani partonggoan sektor sesuai bani sektorta be tene. Na mangihut ai ma seksi tambahan seksi inang ai ma PA ari Rabu, ulang lupa nasiam seksi inang, ibahen do tong PA seksi inang tanggal 28 Februari 2024 jam 17 WIB i gereja on. Hubani seksi na maposo, ibahen do bona taon na maposo, ai ma tanggal 2 Maret 2024 ari Sabtu, jam ni jam 9 pagi sampai selesai i Buperta Cibubur. Hubani seksi sekolah minggu, ibahen do rapat pengurus lengkap seksi sekolah minggu Resort Cililitan, bani ari Minggu tanggal 3 Maret 2024, jam ni 14 WIB sampai selesai, ibahen i GKPS Cililitan tene. Ase roh ma hita na terkait hubani kegiatan ai. Sonai ma tingting na masa pakon na sihol pamasahon hubanta, ase sada hita ibagas tonggo. Puji-pujian pakon tarima kasih ma isombahkon uhur nami hu Bamu ale Tuhan, bani panorang on. Sirsir do hanami roh hadir marminggu baribadah i gereja on, Tuhan. Malas uhur nami, boi idalani hanami manipat saminggu on kegiatan nami pribadi lepas pribadi, sonai homa kegiatan ni kuriaMu i gereja GKPS Cililitan on, Tuhan. Ai ma haganupan halani pasu-pasuMu pakon malas ni uhur nami, Tuhan, mandalankon ai, Bapa. Ale Tuhan, bani panorang on na sihol homa hanami mandalankon tri tugas gereja bani saminggu na laho roh. Sonai homa bani hanami setiap pribadi lepas pribadi bani kegiatan nami sehari-hari, Tuhan. Ase marondos ma hanami hu Bamu, hasomani Ham hanami. Ase boi idalani hanami haganupan in, Tuhan, ibagas kuasa pakon holong na humbaMu, Tuhan. Ase marhiteihon holongMu ai, lambin idalankon hanami ibagas malas ni uhur homa, Tuhan. Tongtong hanami dapotan pasu-pasu, Tuhan. Secara khusus tonggohon hanami homa, Tuhan, pengurus seksi inang, sonai homa hubani anggota seksi inang na sihol mangidangi bani partonggoan, sonai homa bani kebaktian minggu, minggu na roh dalam rangka pesta seksi inang i kuria on, Tuhan. Marpasu-pasu ma Ham hubani sidea haganupan, Tuhan. Ramoti Ham ma sidea bani persiapan ni sidea, terlebih hubani pelayanan na ilaksanahon sidea holi, Tuhan. Ase marhiteihon sidea homa, Tuhan, kuriaMu, jemaatMu dapotan pasu-pasu, Tuhan, bani pesta seksi inang on, Bapa. Sonai homa ale Tuhan, partonggoan-partonggoan sektor, i sektor nami na onom sektor, marpasu-pasu ma Ham ale Tuhan, ase haganupan kuriaMu boi homa sirsir hadir, na sihol manjalo pasu-pasu marhiteihon partonggoan nami, Bapa. Sai ramoti Ham homa tongon haganupan keluarga, Tuhan, na sirsir manjadi tuan rumah atap pe manamuei hanami, na laho mambahen partonggoan, Bapa. Tarima kasih ma ale Tuhan, haganupan iondoskon hanami tugas pakon ni pangidangion i kuriaMu on ale Tuhan, ase boi idalankon hanami ibagas na dear, sonai homa ibagas na dapotan pasu-pasu hanami haganupan ale Bapa. Tarima kasih ma ale Tuhan, sonai homa seksi-seksi kategorial na legan. Tongtong maramoti Ham ale Bapa, ase boi mardalan haganupan pangidangion pakon pelayanan na ilaksanahon ni pengurus seksi kategorial. Tarima kasih ma ale Tuhan, on ma hanami haganupan, ondos humbamu ma hanami, jalo Ham ma tonggo nami ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, sihophop hanami. Amin. Kuria na hinarga ni Tuhanta, bagei do padan ni Tuhan na dob ijalo hita, ampa na sihol jaloonta, haganupan ai mantin janah pamalas uhurta. Sihol ma hita manangar padan ni Tuhan ibagas sadari on, marhitehon ni hata na ipadas ni Bapak Pendeta Hendrik Barus, pasirsir hita uhur pakon pikiranta, laho manjalo hata ni Tuhan, mandoding hita humbani Haleluya nomor 448, bait 1 pakon ni 2. Martonggo ma hita. Dame ni Naibata na mangatasi haganup hauhuron, in ma na manrajai uhur ampa pikiran nasiam, ibagas na manjalo hatani, ibagas Kristus Jesus. Amen. Syalom, Bapa Inang haganupan na hinarga ni Tuhan. Ya, dear Bapa Inang, paima ipadas hanami hata ni Naibata, na gabe rigapan, na gabe sirikkononta ibagas na mandalani kehidupanta, dear parlobei ipatanda hanami lobei diri nami. Halani memang on ope parlobei sahali hanami marambilan i GKPS Cililitan on. Ase pe memang adong piga-piga na ongga pajumpah hita bani kegiatan-kegiatan i distrik, tapi anggo i Cililitan on, on pe ope hanami marambilan ijon. Songon na ihatahon inang sibuan, na mamboan doding nongkan ai, goran nami ai ma Pandita Hendrik Barus. Pandita Hendrik Barus, mase adong marga Barus i GKPS tene. Jadi lang pitah hanami dassa marga Barus i GKPS. Sasintongni adong dua, adong sada nari sanina nami marga Barus i GKPS, ai ma itugaskon pimpinan sinode sonari melayani i resort Sondi i Raya. Jadi dua do hanami marga Barus, sada marga Ginting pakon na legan. Jadi luar biasa do, domma terbuka GKPS on, lang pitah bani sisadapur tumang, kan ai do kan? Tapi domma terbuka bani haganupan halak na porsaya. Janah yakin do hanami lang pitah Simalungun haganupan na hadir bani panorang on, domma marbage-bage latar belakang budayanta. Ya, age pe Barus hanami, pos ma uhur nasiam. Ahap nami domma ahap Simalungun. Ya. Halani aha? Halani memang inang na manubuhkon boru Purba Sigumondrong. Iya. Jadi, tapi lang halani ai homa hanami hu GKPS. Sebelum sada bapa pakon inang bani rumah tangga, sebelum ipasu-pasu, domma GKPS bapa. Halani ompung sidaboru humbani bapa pe homa, boru Sigumondrong do. Oh, jadi domma anggo Barus ai pitah morga dassa ai. Jujur hanami, piga-piga hali hanami iarahkon marambilan i GBKP, angkat tangan do hanami. Ai, mabiar au. Halani aha? Bahasa Karo pe lang huboto. Mase dong Barus marbahasa Simalungun, on pe dob konsi i GKPS do hanami boi marbahasa Simalungun. Anggo hinan i Siantar, anggo huta hatubuhon, par-Siantar do hanami, lang ongga marbahasa daerah. Mulai dari ompung, lang ongga marbahasa daerah anggo i rumah. Jadi, dob konsi pikar do hanami, baru boi marbahasa Simalungun. Jadi, pemuda-pemuda yang lahir di Jakarta, nggak beda jauh kita. Ulang mintor mangkatahon lang boi au marbahasa Simalungun. Tapi di situ ada kemauan, di situ pasti ada jalan. Amin. Jadi ulang gabe penghalang, ah, hu gereja na legan ma au, lang huarusi ijai nini. Halani lang ra do hita ai. Tapi anggo ra do hita, pasti iarusi hita ai. Ya, jadi kemudian hita haganupan, domma marhajabuan hanami. Janah, oh, ijai do inang ai, boru Purba Sidadolok. Ya, lang tarkahua memang bani boru Purba ai ge. Ya, ai ma inang ai, domma jongjong ia. Jadi, hanami domma 2 tahun itempatkon pimpinan sinode GKPS melayani i GKPS Resort Cikoko. Janah hanami tading, tempat tinggal nami i Serpong ataupun dohor Pamulang. Jadi ijai do hanami tading. Jadi ai ma huahap tene, ulang holi dokahan homa ambilan on bani perkenalan tene, lang das ambilan ai. Ai ma huahap perkenalan nami hu tongah-tongahta, holi boi adong bahat dope panorang, boi hita atap ija pe nasiam pajumpah, janah anggo lansia huahap gati do homa idah ni hanami marambilan, halani rajin do homa lansia, lang pitah Cikoko mandihuti renungan pagi na adong i GKPS TV. Jadi biasani anggo minum kopi hanami i simpang ai, ra do, ham do na Pandita Barus ai kan nini, ejai. Berarti anjai do homa itandai sidea homa hanami. Jadi ai ma huahap perkenalan singkat tene, Bapa Inang hita haganupan na hinarga ni Tuhan. Dear buka hita hata ni Naibata na gabe perenungan banta, na gabe sipaingat hubanta, ibuat humbani Rom bindu 4, mamungkah bani ayat 18, das hubani ayat 25. Rom bindu 4 ayat 18 das hubani ayat 25, sonon ma hata ni Tuhan, dear ase ibasahon hanami, anjaha pairik hita ibagas uhur, dear ase pungkah hita. Si Abraham pe marhite haporsayaon do ipintori. Marimbang sagala pangarapan do haporsayaonni na mangarap ai, ase gabe bapa ni buei bangsa ia, domu hubani hata ai, sonai ma magira ginomparmu. Anjaha seng roh galek ni haporsayaonni paidah-idah angkulani na mate-mate ai, age pe domma hira-hira 100 tahun umurni, sonai age mangidah si Sara na dob hasayoban ai. Seng ra bungbang uhurni manadingkon haporsayaonni bani bagah-bagah ni Naibata. Tapi lambin toguhni do tene haporsayaonni, anjaha ipasangap do Naibata. Tenger tumang do uhurni, paboa tuk do kuasa ni Naibata pasautkon bagah-bagahni. Halani ai do ase ihira ai gabe hapintoronni. Hata ipahirahon bani, seng pitah halani ia tumang, age tarsurat ai. Tapi dihut do halani hita, anjaha iparhirahon do ai banta, na porsaya bani sipapuho Jesus, Tuhanta in, humbani na mate. Ai iondoskon do Ia halani palanggaronta, anjaha ipagoluh halani pamintorion banta. Dalam bahasa Indonesia dikatakan, Abraham dibenarkan melalui iman. Sebab sekalipun tidak ada dasar untuk berharap, Abraham berharap juga dan percaya bahwa ia akan menjadi bapa banyak bangsa, menurut yang telah difirmankan, "Demikianlah banyaknya nanti keturunanmu." Imannya tidak menjadi lemah, walaupun ia menyadari bahwa tubuhnya sudah seperti mati, karena ia sudah berusia kira-kira 100 tahun, dan bahwa rahim Sarah telah mati. Namun, terhadap janji Allah ia tidak bimbang karena ketidakpercayaan. Malah ia diperkuat dalam imannya dan ia memuliakan Allah, serta berkeyakinan penuh bahwa Allah berkuasa untuk melaksanakan apa yang telah Ia janjikan. Itulah sebabnya hal itu diperhitungkan kepadanya sebagai kebenaran. Kata-kata hal itu diperhitungkan kepadanya tidak ditulis untuk Abraham saja, tetapi ditulis juga untuk kita. Sebab kepada kita pun Allah memperhitungkannya, karena kita percaya kepada Dia yang telah membangkitkan Yesus Tuhan kita dari antara orang mati, yaitu Yesus yang telah diserahkan karena pelanggaran-pelanggaran kita dan dibangkitkan untuk pembenaran kita. Ai ma dasni jalo hita hata ni Tuhan, marhite na mandoding hita bani Haleluya nomor 18 ayat 1. Hatamu ale Tuhanku arta siharganan ai. Syalom ma banta haganupan. Bapa inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan, mungkin domma gati itangar hita hata na mangkatahon, hita on gatinan do hita ibagas na mandalani kehidupanta, membenarkan kebiasaan, bukan membiasakan kebenaran. Gati do homa hita on pasintongkon na somal, lang pasomalhon na sintong. Dengan kata lain, Bapa Inang haganupan na hinarga ni Tuhan, susah sekali, borat tumang do hita menerima perubahan. Gereja juga sering sekali terbentur di dalam kondisi na sonon. Ada hal yang sederhana hita ganupan, saking gati ni hita mangkorjahon ai, sehingga itu menjadi sebuah kebiasaan. Ketika age pe domma lepak ai, lang pala persoalan ai banta. Begitu juga dengan sebaliknya. Age pe domma gabe persoalan ai halani somal do ai, maka itu tidak menjadi permasalahan bagi dia. Contoh sederhana hita ganupan. Adong do halak na domma somal ia terlambat. Kan ai do kan? Somal ia terlambat. Age dohor rumahni hun gereja, somal tumang terlambat. Sehingga lang persoalan be ai bani. Age pe domma masuk ma ibadah, laho ambilan ma homa-homa ai, itu tidak menjadi persoalan sama dia. Janah ra do homa halak, halani domma somal ia sonai, ipaturut dassa, lang persoalan ai. Tarjalosi ge. Ai ma pasintongkon na somal na goran ai. Contoh selanjutni. Boto nasiam do halak na latah. Ai do kan? Halak na latah ni. Biasani latah ni on pe na bajan homa hatani na tarluar. Lang terkontrol ni dirini. Anggo isungkun hita halak na latah on, mase boi sonai ia? Karena memang sudah dia biasakan ai. Makani ulang ipukah-pukah hita palatah-latahkon diri, kan ai do kan? Saut ni aha, terbiasa ma hita sonai, saut ni lang terkontrol be. Untuk membatasi supaya lang terluar hata ai ketika tarsonggot hita. Ipetik hita homa, itarik hita homa bani tradisi, kebiasaan, ataupun membenarkan kebiasaan. Adong do, au sompat do homa huahapkon ai, sada kebiasaan do ai anggo dong na marpesta. Ibaen do lobei riap mangan, panganan ni on panganan baggel do on. Paling tidak dayok na binatur ai pasti dong ma on. Sebelum riap ipangan dayok on, huja ma ibaen? Iya. Adong na mamboto. Berarti adong pe ongga sonai. Anggo sonari lang dong be ai kan? Ah, cerita nini inang ai. Lang dong be sonai sonari kan? Amin. Masih nun mubogol ni bahat ni kuria mangkatahon amin paling dong 10 halak. Amin. Boto nasiam do huja lobei ibaen? Hu kamar atap hu atas lemari. Au memang anggo marompung puas do au. Alani kuliah au baru, anggo ompung humbani inang, SMP au baru marujung goluhni, anggo ompung humbani bapa haduasi au, dokkon si kuliah baru marujung goluhni. Anggo ompung humbani inang, ai domma gereja ia dokah, pargereja. Anggo ongga do itangar nasiam na margoran Sintua Monan Purba Sigumonrong, mantan porhanger GKPS Siantar Timur, ia do sompat asisten wedana i Sarang Padang, Dolok Masilau, ai ma ompung humbani inang. Jadi domma pargereja ia hinan. Tapi anggo ompung humbani bapa, on dokah dope anggo sidaboru memang domma margereja, anggo sidalahi, halani memang daerah jai, daerah jae-jae, bahat ope sonai ai, dokah dope itadingkon ai. Jadi anggo laho mangan ma panganan baggel, manayat dayok misalni lengkap sonai, paima ipangan ai, parlobei do ibaen i atas lemari. Jadi, sompat do isungkun hanami, halani SMP, SMA kan ini sudah mulai berpikir kritis kan. Ih, mase parlobei ijai pung, aga ase sonaha ai, iceritahonni ma, masa ma, sesuai bani pambotohni, kan ai do kan. Jadi aha ma tandani ipangani torih ge tongkin nari, pasti berbeda dai nini. Marbeda ma tongon. Alani domma 2 jam, bayangkon hita ma lobei dayok na binatur, anggo domma 2 jam, pasti legan ma on rasani. On ma hasomalan-hasomalan na ipasintong. Bapa inang haganupan na hinarga ni Tuhan, memang ra do homa hasomalan na ipasintong hita on, mabiar humbani halak na dob matei. Makanya anggo marbual, lang huboto makna ni budaya ni, tapi anggo marsahap misalnya contoh na, contoh pasal na matei, ra do na marsahap on mangkata santabi lobei bani tuah ni jabu on nini homa. Marsantabi ia bani begu, tulangni ijai, mamontas ia, mangkatahon permisi pe lang. Ai contoh do ai kan. Somal. Sehingga lang masalah. Padahal sasintongni bapa inang haganupan na hinarga ni Tuhan, sanggah na lape mananda Kristus hita, sanggah lape porsaya hubani Naibata hita, memang mungkin ai ma haporsayaon ni sidea. Ai ma na ipahami sidea. Tapi nya menjadi persoalan. Dob konsi diperbaharui ma goluhta on, dob konsi halak na porsaya ma hita on, gati tumang borat hita manadingkon hasaparion ai bani pardalanan ni goluhta. Sehingga itu menjadi hal yang biasa. Ziarah, contoh. Ini contoh sederhana. Ipasintongkon do use. Roh hu kuburan. Laho ujian ma niombahni ai. Ujian bahasa Inggris. Roh ma orang tuani, ziarah ma lobei ho hujai. Ase boi holi nini. Ai naha ma porboi ni. Bahasa Indonesia pe susah ompungni ai. Isuruh ho ma mangajari bahasa Inggris. Iboan ma naburan. Anggo ziarah hita na laho mangingat ajaran ai, halani dong hubunganta pakon na domma parlobei manadingkon hita ai, janah ijai pe homa hita martonggo lang mangindo gogoh hubani na matei ai, itu fine-fine saja. Mardingat hita bani aha na domma itonahkon, aha na domma iajarhon, janah idingat hita ma homa tanggung jawabta. On lang, marziarah ia hubani orang tuani, hape na marsanina pe lang marsisahapan, mangindo tonggo homa ia ase ipargogohi. Sementara lang mungkin dong orang tua mangkarosuhkon ase niombahni, lang marsisisean, na marsanina, na martondong, maranak boru. Kan ai do kan? Fine-fine saja, tak masalah, lang dong persoalan ai. Karena apa, itu sudah menjadi kebiasaan yang mungkin kita lihat, sudah menjadi kebiasaan yang mungkin na idompakkon hita bani pardalanan ni goluhta. Ai do bapa inang haganupan na hinarga ni Tuhan, persoalan na terjadi i kuria gereja mula-mula na adong i Rom bani panorang ai. Ada tradisi humbani halak na porsaya bani panorang ai yang berlatar belakang Jahudi. Halani memang bahat do tantangan yang dihadapi gereja mula-mula bani panorang ai, bukan hanya tantangan yang datang dari luar saja, humbani pemerintahan Romawi yang tidak menerima kehadiran ni halak Kristen bani panorang ai yang menjadi tantangan. Songon na ihatahon Soekarno ai do. Tantangan terberatku adalah bangsaku sendiri. Kan ai do ni. Ai do tantangan siboratan na terjadi bani panorang ai, terjadi parbolah-bolahan i tongah-tongah ni kuria, i tongah-tongah ni halak na porsaya na adong i Rom bani panorang ai, karena memang Roma ini adalah daerah yang berkembang dengan latar belakang geografis yang i haganupan ini adalah daerah yang banyak orang datang, karena ini adalah daerah perdagangan. Secara otomatis banyak juga pemahaman-pemahaman, konsep-konsep baru yang datang bani panorang ai. Janah adong do homa halak Kristen bani panorang ai yang berlatar belakang Jahudi. Na ija halak Jahudi on, halak na berlatar belakang yang sering sekali mempersoalkan adalah mengeksklusifkan diri. Au do na dapotan haluahon ai nini sada. Karena aha? Halani au ginompar ni halak Israel. Halani ai do na ibagah-bagahkon Naibata hinan hubani ompung nami. Kami adalah bangsa pilihan, maka keselamatan itu adalah bagian kami. I luar Jahudi, sayop, manonton-nonton tumang ma nasiam nini. Kan gelisah ma na deba. Kemudian na deba mangkatahon, dapotan haluahon halani aha, halani tradisi ni sidea na mangkatahon bahwa keselamatan itu didapatkan karena perbuatanmu. Ya, salinari iulakkon hanami. Ada pemahaman bani panorang ai, hati-hati hita. Semoga Roh Kudus memampukan kita untuk menerima ini. Karena ini adalah dogma yang seharusnya kita aminkan. Ulang be adong bani pikiranta, ibagas uhurta, huhorjahon on ase maluah au. Kan ai? Halani bani pemahaman ni Jahudi bani panorang ai, anggo mangkorjahon titah ma, halani parlahomu ma, halani horjamu ma, halani pambahenanmu ma, maka boi ho maluah. Karena memang itu tradisinya bani panorang ai sebelum terjadi penggenapan humbani Naibata pasal haluahon ai marhitei dirini. Ibere ma titah ketika bangsa Israel na laho menuju hubani tanoh baga-baga ai, supaya apa? Titah ini mengatur kehidupan mereka, ase teratur ma goluh ni sidea. Tapi domma legan pemahaman bani panorang ai, dan itu menjadi sebuah tradisi budaya bani sidea, sehingga itu sudah menjadi pemahaman bani goluh ni sidea, ase boi maluah sidea anggo ihorjahon sidea titah ai. Hampir serupa do on, Bapa Inangta ganupan, dengan yang sering sekali kita wariskan secara tidak sengaja humbani generasita. Anak-anak sekolah minggu, adik-adik, kita harus baik kepada sahabatnya. Kita harus baik kepada teman-temannya. Kita tidak boleh melawan orang tua. Kita tidak boleh melawan guru. Kita harus rajin ke gereja supaya masuk sor. Kan ai do na gati hinan ijalo hita. Hape Bapa Inangta ganupan na hinarga ni Tuhan, firman Tuhan patugahkon hu tongah-tongahta, imanmu do na paluahkon ho. Aku adalah jalan keselamatan dan hidup, tidak ada satu pun yang sampai kepada Bapa kalau tidak melalui Aku. Dengan kata lain, ihatahon, ketika kita percaya kepada Kristus, janah ai do dalanta dapotan hita haluahon ai. Karena apa? Keselamatan itu adalah anugerah. Sibere-bere ni Naibata. Nanti ulang putus ijon tumang da, ase ulang saponggol holi hita mangarusi aha na sihol ipatugah firman Tuhan hu tongah-tongahta. Sehingga anggo saponggol hita menerima itu, maka kita bisa mengatakan, nini pandita barus ai, age pe bajan horjanta, age pe legan-legan horjanta on, lang masalah, domma maluah hita. Ulang sonai. Memang lang halani parlahonta, memang lang halani horjanta, memang lang halani pambahenanta mambahen hita maluah. Kalau karena perbuatan kita yang menyelamatkan kita, angkat tangan lobei nasiam. Ise gak ni hita on na lang mardosa? Ise gak ni hita on ibagas na saminggu, paima marminggu hita sonari, na lang mangkorjahon dosa? Sedangkan di pikiran saja, anggo adong ma ijai, adong istilahni, buaya mana yang menolak bangke nini. Adong ma ibotoh ni peluang ijai. Ia sodap ni ai anggo hubuat ai, padahal anggo hubuat ai lang dong na magoan. Marpikir tumang, domma mardosa. Pemuda, lewat anak gadis cantik, ipikiri ni tumang, wiwit nini. Domma mardosa. Lape ihorjahon da. Tubuh tumang na lepak ibagas pikiran, domma madabu hita hu bagas dosa. Janah domma ibotoh Naibata haganupan ai. Karena apa? Allah yang kita percaya adalah Allah yang Maha Tahu dan tidak ada satu pun yang tersembunyi i lobei ni Naibata. Anggo sinrumahta, boi do ioto-otoi hita. Boi do lang ibotohni ketika ihatahon hita sonai, porsaya ia, wah, ai do pak nini kan. Tapi anggo Naibata i, lang boi. Sejago mana pun kita na laho malego-lego, lang tarkahua, alani aha, lang dong na tarpabuni hita i lobei ni Naibata. Ise gani hita na lang mardosa? Ai hu neraka ma hita on? Hu neraka ma hita on? Masih ragu nasiam mangkatahon lang. Hu neraka ma hita on? Halani aha? Ai. Halani haluahon ai lang halani horjangku. Haluahon ai lang halani pambahenanku, tapi haluahon ai halani idop ni uhur ni Naibata, na domma iondoskon hubangku, karena aku adalah bagian humbani halak na porsaya hubani Naibata. Halani au domma porsaya bahwa Kristus ai jalan keselamatan. Ini poin yang pertama. Poin na paduahon, Bapa Inang, hita haganupan na hinarga ni Tuhan, adong lagu mangkatahon Manis di Bibir. Ternyata iman, ternyata pengakuan kita sebagai halak na porsaya, ternyata ketika kita mengaminkan, ulang ai hanya sebatas pamangan. Sehingga apa, hita haganupan na hinarga ni Tuhan? Anggo ibasa hita bani Heber, Heber 11 ayat 1 pakon Jakobus bindu 2 ayat 25. Bahasa Indonesia lah ibasahon hanami. Ibrani 11 ayat 1, iman sebagai dasar dari segala sesuatu yang diharapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak terlihat. Haporsayaon ai ma tenger ni uhur bani siarapkononkon, pakon na mambahen torang bani na so niidah. Tenger ni uhur dan torang age pe lape idah hita. Ai ma haporsayaon. Kemudian bani Jakobus bindu 2 ayat 25 ai ihatahon, sebab tubuh tanpa roh adalah mati, demikian jugalah iman tanpa perbuatan adalah mati. Jadi ketika kita mangkatahon, porsaya do nasiam, porsaya do hita, porsaya do hita bahwa Naibata do dalan haluahon ai banta, ketika kita mengatakan porsaya do au, maka pertanyaan selanjutnya, aha do hataridahan ni pengakuanta sebagai halak na porsaya hita hubani Naibata? Ya, mangkorjahon harosuh ni Naibata. Sederhanani sonon, Bapa Inang. Pajumpah ma hita i Siantar. Lang mangkatahon lang iboto nasiam jalan on kan, tapi contoh ma on. Lang iboto nasiam jalan Sutomo. Dokkon sia pajumpah hita i Rambung Merah, i lobei ni rumah sakit Horas Insani dai. Ih, ai do pendeta Barus ai. Ai do, hutandai do. Ongga do ia marambilan i Cililitan ni nasiam kan. Marbual ma hita. Pendeta, pendeta, santabi lobei. Iboto ham do ija jalan Sutomo? Oh, huboto do, Bapa, boto do nang. On da, on lampu merah. Ulang belok da, lurus nasiam terus. Dokkon sia jumpah holi lampu merah ijai, lampu merah BDB. Ulang belok kiri, ulang belok kanan, lurus malah terus. Jumpah lampu merah i lobei ni ai holi dong makam pahlawan. Ai pe ulang belok da, lurus malah terus. Das ma holi jumpah Ramayana, lurus terus. Das holi jumpah holi Polres, baru ma nasiam belok kanan. Jumpah ma homa Taman Bunga, belok kanan. Ai jalan Sutomo ma ai. Porsaya do nasiam? Mangidah ma. Ah, pandita pe bahat do na, kan, ai do kan. Au, boto do piga-piga pandita nini homa kan. Anggo porsaya do, Bapa Inang, jelas. Taridah ma, maka idalankon ma na ihatahon. Tapi anggo lang porsaya, ah, bahat do pandita homa na lang jelas nini kan. Ihatahon ni belok, lurus terus, belok kanan, belok kiri malah hita. Hudingat hinan sonai do, sapari sonai do. On ma na sapari ai kan, sapari lampu merah pe lang dong. Belok kanan do nini, belok kiri do nini, das ma hu aha, hu Jalan Asahan, das ma homa hu 50, saut ni lang dapot jalan Sutomo. Ai ma na porsaya. Ai do na homa na ipatugah bani panorang ni teksta on, iangkat Paulus bani panorang ni teksta on, bagaimana kehidupan ni halak na porsaya. Makani anggo temata mangkatahon, ihira Naibata do haporsayaon gabe hasintongan. Janah bani bindu 4 ai judul besar ni mangkatahon si Abraham pe marhitei haporsayaon do ipintori. Nakanai domma itangar hita ambilan sibasaon. Bapa inang haganupan na hinarga ni Tuhan, luar biasa do iangkat Paulus bani panorang ni teksta on pasal bagaimana kasih karunia Tuhan na laho patugahkon halak na mabuei bani panorang ai. Sanggah Abraham ipake Naibata, sanggah Naibata berkarya bani goluh ni si Abraham, lape dong titah bani panorang ai. Janah sunat ai pe terjadi dob konsi tubuh ma niombah na domma ibagah-bagahkon Naibata. Makani baen nasiam ma tanda nini, kan ai do kan. Sehingga itu menjadi sebuah tradisi, menjadi sebuah tanda hubani bangsa ai, das hubani persoalan, sehingga bani Perjanjian Baru pe terjadi bani panorang gereja mula-mula mempersoalkan bahasa kami yang layak mendapatkan keselamatan karena kami adalah orang yang melakukan sunat. Tapi ketika idilo Naibata si Abraham untuk berangkat humbani tanoh hatubuhanni dan Allah berjanji bani Abraham bani panorang ai, itu karena kasih setia ni Naibata. Halani idop ni uhur ni Naibata do ai. Janah songon topik mingguanta mangkatahon, ihira Naibata do haporsayaon gabe hasintongan. Taridah do memang hita ganupan, anggo idah hita kurang lebih 24 tahun ya. 24 tahun Abraham bergumul menantikan aha na domma ibagah-bagahkon Naibata hubani Abraham. Umur 74 tahun do ia idilo Naibata, umur 74 tahun do Naibata marbagah-bagah hubani Abraham, janah anggo idah hita bani panorang ni teksta on, ia tahun kurang lebih 100 tahun, tapi anggo idah hita bani ambilan sibasaon bani kitab Kejadian ai, bani 1 Musa ai, ia tahun kurang lebih 99 tahun ma umur ni Abraham bani panorang ai. Bukan waktu yang singkat. Ibagas na paimahon bagah-bagah ni Naibata ai, Abraham juga jatuh bangun, bapa inang. Ketika dia masuk bani aha na ihatahon si Sara parinangonni untuk memperistrikan kembali Hagar. Kan ai do kan? Anggo halani pambahenanni tontu manggila ma Naibata hubani. Tontu soh ma bagah-bagah ai. Tapi roh do use Naibata na laho pasingatkon kembali bahwa totap do padan ni Naibata ipasaut bani goluh ni Abraham. Anggo idah hita bani panorang ni teksta on, sederhana hanami mangkatahon, tartonduy do, tarjolma do Abraham bani panorang ai. Ibagas na pajumpa ia pakon Naibata, ibagas umur na 99 tahun, na ihatahon bani 1 Musa bindu 17 ayat 1 das hubani ayat 7 ai. Makani ihatahon dia bersujud, manrogop do ia bani panorang ai. Dia merendahkan dirinya di hadapan Tuhan. Sehingga ibagahkon Naibata ma, ipasaut Naibata ma bagah-bagahni ai bani Abraham. Dia menjadi bapa segala bangsa, dia menjadi bapa orang percaya, dan keturunannya akan diberkati Tuhan. Bapa inang haganupan na hinarga ni Tuhan. Aha do na gabe perenungan hu tongah-tongahta bani panorang on? Allah memperhitungkan kepercayaan kita, iman kita sebagai kebenaran, pembenaran di dalam kehidupan kita. Anggo irimangi hita bani goluhta on, kita bukan hanya berbicara tentang sorga neraka. Tapi kita juga berbicara bani konteks panorang on, bani pardalanan ni goluhta on. Ketika kita percaya, ijai ma boi iahapkon hita gambaran surga ai gabe bagianta. Bukan berarti nggak ada masalahnya. Bukan berarti lang dong persoalan na idompakkon hita baru iahapkon hita songon surga ma goluhta on. Tapi iman percaya kita mambahen iahapkon hita tongtong gogoh, imampuhon do tongtong hita ibagas na melewati haganupan tantangan demi tantangan na idompakkon hita bani pardalanan ni goluhta. Kenapa? Memang bagianta ma on. Pergumulan on memang bagian kita, nggak ada yang bisa mengelakkan ini. Ai dong gak ni, au pandita lang ongga bergumul au. Adong. Anggo sungkun sonari, ise hita sonari dong pergumulan, ulang-ulang dong angkat tangan ma hita ganupan on. Adong be do pergumulanta. Mungkin menurut orang itu nggak seberapa, tapi menurut kita itu sudah luar biasa. Mungkin menurut kita tidak seberapa, tapi menurut orang lain itu sudah begitu luar biasa. Tapi dong be do pertolonta. Tapi Bapa Inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan, anggo idah hita bani panorang ni teksta on gambaran, imanmulah yang menyelamatkanmu, ai do anggo iaminkon hita bani pardalanan ni goluhta, sebagaimana igambarhon firman Tuhan hu tongah-tongahta bani surat Roma, diangkat kasus Abraham bani panorang ai, dengan kesetiaannya kepada Tuhan, anugerah Tuhan itu dinyatakan dalam kehidupannya, dia mendapatkan sukacita. Ipasaut Naibata bagah-bagah ai bani Abraham. Boleh nggak kita bersukacita sekarang? Walaupun ada persoalan, Bapa Inang, jolom nasiam lobei tonton nasiam. Hatahon nasiam, aku baik-baik saja. Ya. Aha pe paruntolon bani goluh nasiam, hatahon nasiam, aku baik-baik saja. Iya. Karena ni aha Bapa Inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan, ternyata lang pitah hita sendiri ibagas na mandalani ari-ari ni goluhta, karena kita punya Tuhan yang penuh dengan kuasa. Amin. Ulang ge pitah mandoding hita dengan, wah, luar biasa, suara sada dua tolu. Bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Ninta i rumah kan? Hape dob ko sijumpa partumpuan, apa kabar nang? Hehe, nai ma pandita. Bagi Tuhan tak ada yang tak mungkin, ninta kan? Hape lalap hita mangandalhon gogohta, lalap hita mangandalhon dirinta, iahapkon hita do gogohta ai paluahkon hita, iahapkon hita do hapentaranta ai paluahkon hita, iahapkon hita do hali-halinta ai paluahkon hita. Padahal pitah idop ni uhur ni Naibata do na boi paluahkon hita. Sorga enggak sekarang? Sorga. Walaupun ada persoalan yang kita hadapi, kita boleh merasakan sukacita dan kita menjadi pemenang di dalam melewati haganupan ai, bukan berarti nggak ada masalahnya. Au dong pengalamanku, Bapa Inang, ini memang menjadi luar biasa do on. Perkunjungan ma au bani sada kuria, lang ijon. Halani paima itempatkon pimpinan sinode hanami i Resort Cikoko, melayani do hanami i Tanjung Pinang, kurang lebih 6 tahun. Sanggah perkunjungan hanami ijai, adong do sada kuria na domma ivonis dokter kena kanker stadium 4. Dengan kata lain sudah stadium-stadium akhir ma on, kan ai do kan. Sanggah laho perkunjungan hanami hujai, sompat do bergumul. Bahkan hita ganupan, benar-benar ma ipersiapkon hanami supaya jangan nanti kehadiran kami na mambahen lambin roh pusok ni uhurni. Bahkan bani tonggo pe hati-hati ma diri. Halani boi iahapkon hita naha do bani kondisi-kondisi na kritis bani panorang ai. Hape Bapa Inang, dob konsi laho mulak ma hanami perkunjungan ai, marbuali-marbuali tertawai ma hanami, laho mulak ma. Mintor parlobei ma inang on mangkatahon, "Pandita, salion au ma mamboan tonggo dah," nini. Au tarsonggot do ijai. Halani na itonggohonni ai lang dirini. Tapi na itonggohonni ai hanami na hadir bani panorang ai. Ase ipargogoi Tuhan ma hanami ibagas na melayani, ase ibere Tuhan ma kesehatan, ase ipasu-pasu Tuhan ma kehidupan nami, keluarga nami. Ai ma tonggo ni haganupan. Amin. Marbual ma hanami. Mase sonai nang? Anggo au, domma porsaya au. Age pe sonon sonari au huahapkon. Porsaya do au. Riap pakon au do. Tuhan bersama-sama dengan aku dan aku menjadi pemenang bersama-sama dengan Tuhan, nini. Ai ma buah ni haporsayaon. Sehingga lang pitah hata na tarluar tumang humbani pamanganta mengatakan aku percaya, tapi maningon taridah do ai bani kehidupanta, Bapa Inang. Sehingga haporsayaonta ai ma na mangarahkon hita, sehingga domma berubah ma mindset berpikirta. Aku berbuat baik, aku melakukan kebaikan bukan supaya masuk sorga, tapi karena bukti sebagai iman percayaku bahwa aku sudah masuk sorga, maka huhorjahon ma harosuh ni Naibata, karena aku pengikut Kristus. Berbeda ya, ada dua konsep yang berbeda. Melakukan bukan supaya mendapatkan. Adong hinan sonon, aha ge, umpasa. Mungkin gati do itangar nasiam. Ikan teri, ikan tenggiri, semakin memberi, semakin iutangi hita Naibata marhitei pambahenanta. Ikan teri, ikan tenggiri, semakin memberi karena semakin diberkati atau sudah diberkati. Kan ai do. Ibere hita pe sumbanganta hu gereja on. Au nangkan ai, age ulak-ulak Pak Porhanger dah. Lang masalah ai. Nangkan ai atau Pak Porhanger do bulan 4 selesai ma pembangunan lift. Ai ado, bulan 4 do kan? Tontu halani sibere-bere nasiam do ai, kan ai do. Halani banggal ni uhurta riap do haganupan ai. Tapi ulang adong mindsetta, halani horjangku ma saut lift ai. Ongga do marturi-turian sonon, au pandita nini. Halani sanggah au ma jamanku hinan porhanger, boi jongjong kuria on nini. Dong do sonai dah. Anggo ijon lang adong, amin. Ai do. Halani pasu-pasu ni Tuhan do ai bamu, Bapa. Halani pasu-pasu ni Tuhan do ai bamu, Inang, sonai homa na maposo, makani dong sibere-bere nasiam hujon. Karena berkat Tuhan. Sehingga adong ibaen hita gabe panjaliran pasu-pasu, sehingga marhiteihon ni pasu-pasu ai, lambin tarpasu-pasu ma homa halak na legan, lambin tarbarita ma goran ni Naibata, sehingga kita juga tidak merampas kemuliaan nama Tuhan. Jadi halani kuasa ni Tuhan do ai. Idop ni uhur ni Naibata do hubani kuria GKPS Cililitan on, boi jongjong sonon gereja na banggal, na luar biasa, boi tarpadear nasiam haganupan na marpardomuan, bagaimana supaya ibadah itu lebih baik. Ai haganupan pitah halani idop ni uhur ni Naibata. Nai do homa Bapa Inang bani goluhta. Adong jabatan nasiam, adong power nasiam, adong homa arta nasiam. Ulang ai gabe kesombongan. Yah, ai kan halani horjangku do ai nini kan. Ai kan halani pongkutku do ai. Ai kan halani gigihku hinan do horja ai, lang cengeng au songon ho in nini kan. Ya, age pe sonaha hebat ni ia dah. Age pe sonaha pentar ni ia. Anggo lang puho ia pagi-pagi, ai boi gat ni marlaku haganupan in. Anggo maningon ilarihon do hu rumah sakit, anggo ilarihon. Dong do halak na hebat na pentar. Lape mahua do ma idodingkon ma, kan itu kan. Ini sederhana, Bapak Inang. Bilang apa sama Tuhan? Iya. Hataridahan ni ungkapan syukur ai ma na maningon idalankon hita bani kehidupanta sebagai halak na porsaya hita hubani Naibata, sehingga iman itu tanpa perbuatan itu diibaratkan seperti tubuh tanpa roh, dan iman itu adalah mati. Jadi dengan kata lain, maningon marlumba-lumba do hita on mangkorjahon na madear. Kenapa begitu luar biasa do homa pasu-pasu ni Naibata na domma ijalo hita bani pardalanan ni goluhta? Adong nasiam nahan huta, iboan nasiam hujon, sagonilah tanoh, ase dong tanoh nasiam ijon. Ada sederhana lah. Mari kita renungkan. Hape adong ma tanahni i kota wisata, adong ma tanahni ijon, adong ma rumahni homa ijon. Itu karena kasih Tuhan. Ase pe memang hita ganupan, hanami lang terjebak bani teologia sukses ya. Ketika memang Paulus bani panorang on mengangkat kasus Abraham, tapi mari kita melihat sendiri bagaimana Paulus yang menuliskan surat ini ya. Dia juga di dalam pergumulan sampai kematiannya pun dia dibunuh. Tapi dia berani mengatakan imannya lah yang menyelamatkan dia. Sehingga marhitehon ni ai do mampu ia anggo bani surat ni na legan ia mangkatahon, tubuhku seperti dicambuk, terombang-ambing di lautan, aku mengalami begitu banyak pergumulan. Kan ai do ihatahon Paulus bani surat ni, bani kuria na legan ai. Tapi lang soh ijai tumang. Dia bukan berhenti kepada keluhan, dia tidak berhenti kepada penderitaan, tapi dia dimampukan melewati janah sampai mati juga dia tetap menjadi pemberita firman. Oh, luar biasa do hape iman on, age ianalisa nasiam. Ija do sodapan mamboan jerigen satongah bahni pakon na full isi ni bah, isi ni jerigen ai. Ai do kan? Anggo satongah, bindat-bindat do nini. Udak-udak nini kan. Alani aha hita ganupan? Songon na hat pansur ai ma hita on. Pardalanan ni goluhta. Lang datar ganupan da, lang lurus tumang das hu rumah. Anggo hat pansur goranni maningon hat toru hu atas do. Janah dong tangga-tangga, dong homa sipata batu on agak nonjol, lang boi rata haganupan ai. Sipata ra do songon na malandit hita halani baru udan, anggo pol do isi ni jerigen on, maka hot ma on. Makani anggo supir tangki, rosuhan do ia mamboan tangki ni ai, mobil ni ai, full daripada satongah. Kenapa? Kalau merem holi mobil on, ra do mintor lari nini. Lang stabil be mobil on. Ai do anggo haporsayaon na satongah-satongah. Haporsayaon na satongah-satongah do, ini menjadi refleksi lang pitah hubani nasiam, hubanta haganupan. Haporsayaon na satongah-satongah do na gati mambaen hita holsohan. Makani dong istilah halani sitaronon, paruntolon, mambaen borat tumang pangahapta ibagas na mandalani goluhta. Borit tumang pangahapta ibagas na mandalani ari-ari ni goluhta. Sehingga apa? Songon na borot tongon, lang tardalani hita be. Makani gati pandolean. Age pe lang bunuh diri pandolean da. Ketika mengatakan, baen ma pandita sonaha, sonaha ma nini kan. Ai pe do ma pandolean ai. Hape kita punya Tuhan yang penuh dengan kuasa. Ai ma haporsayaon ai. Sehingga iman itu yang terus menggerakkan kehidupan kita. Goran ni mingguta bani panorang on Reminiscere. Sai dingat Ham ma ahu ale Jahowa. Dan itulah yang kita imani. Allah selalu memperhatikan kita. Naibata markuasa do tongtong bani goluhta on. Ketika kita menghadapi masalah, angkat tanganmu, menyerahlah dan serahkan semuanya kepada Tuhan. Percayalah, imanilah, Tuhan akan turun tangan dan campur tangan atas setiap masalahmu. Salinari jolom nasiam, tonton nasiam, aku baik-baik saja. Iya. Amin. Martonggo ma hita. Iya, jalo hita hata ni Tuhan bani panorang on, mandoding hita bani Haleluya nomor 332 ayat 1. Diatei tupa ma Bamu Tuhan, na domma pasingatkon hanami marhitei hataMu bani panorang. Begitu luar biasa anugerah na domma ipaondos Ham hubannami. Ipasingat Ham hanami bani panorang on Tuhan, ase itandai hanami Ham bani pardalanan ni goluhnami. Ase tongon ma porsaya hanami bahwa domma parbagianan hanami bani haluahon na domma ipasirsir Ham hubani halak na porsaya hu Bamu. Dihut ma hanami dapotan in Tuhan, sehingga tetap hanami mampu memenangkan pertandingan iman na maningon idalani hanami bani pardalanan ni goluhnami. Ibagas bage-bage tantangan na idompakkon hanami bani pardalanan ni goluhnami. Ipasingat Ham hanami bani panorang on Tuhan. Imanmulah yang menyelamatkan engkau. Haporsayaonnami do Bapa na paluahkon hanami. Bukan berarti lang idompakkon hanami bage-bage tantangan na maningon idompakkon hanami bani pardalanan ni goluhnami. Tapi kami percaya Tuhan, ibagas na mandompakkon bage-bage tantangan na masa bani goluhnami, Tuhan tidak pernah meninggalkan kami. Tuhan terus berkarya atas kehidupan kami. Kuasa Tuhan tidak terbatas bekerja di dalam kehidupan kami. Sehingga Bapa, boi hanami totap marmalas ni uhur ibagas na mandalani ari-ari ni goluhnami, sehingga boi tongon Tuhan hanami terus bersyukur di dalam menjalani kehidupan kami. Hataridahan ni ungkapan syukur nami in ma homa Tuhan, na gabe buah bani pambahenan na ihorjahon hanami bani kehidupan nami, baik humbani parsahap, baik humbani perbuatan, pataridahkon goluh ni halak na marhaporsayaon hu Bamu ma kehidupan nami. Pasu-pasu Ham hanami Tuhan, ase boi tongon idalankon hanami hataMu na dob ijalo hanami bani panorang on, sehingga kehidupan kami terus bersaksi pasal Tuhan marhiteihon ni goluh nami. Kehidupan kami boleh menjadi batu lompatan untuk orang lain semakin merasakan kuasa Tuhan, kehadiran Tuhan bani kehidupan ni sidea. Tarpuji ma Ham Bapa, bani panorang on Tuhan, iondoskon hanami kehidupan nami pribadi lepas pribadi hu Bamu. Haganupan kuriaMu na adong i GKPS Cililitan on Tuhan, dengan berbagai persoalan na ijumpahkon sidea, na ijumpahkon hanami bani pardalanan ni goluh nami. Mungkin juga pada saat ini Tuhan, kami mengalami pergumulan di tengah-tengah perjalanan kehidupan. Haganupan ai iondoskon hanami hu Bamu Bapa. Kami percaya, kami mengimani, bersama-sama dengan Tuhan, kami pasti baik-baik saja. Halani ai Bapa, iondoskon hanami ma haganupan in Tuhan, aha na gabe paruntolon nami, aha na gabe holsoh ibagas uhur ampa pikiran nami. Sebab kami percaya kami punya Tuhan yang Maha Kuasa, na paluahkon hanami lang pitah janji surga tumang, tapi sonari pe homa boi iahapkon hanami bagaimana kami diselamatkan oleh Tuhan karena iman percaya kami. Kami boleh melewati haganupan persoalan demi persoalan, tantangan demi tantangan na ijumpahkon hanami bani goluh nami, sehingga sekarang juga kami boleh dimenangkan bersama-sama dengan Tuhan. Kami mau angkat setiap persoalan kami. Kami mau serahkan semuanya itu hanya ke dalam kuat dan kuasa Tuhan saja. Kami percaya bersama Tuhan kami boleh menjadi pemenang. Bersama Tuhan kami baik-baik saja. Tarima kasih ma Bamu Bapa. Bani panorang on Tuhan, itonggohon hanami hasoman nami kekasih Tuhan, na ibagas pergumulan halani parnaboritan bani akulani. Na bani panorang on Tuhan di dalam pemulihan ataupun rawat jalan, Bapa Faber Simarmata, Inang Sintua Lestima Saragi, Inang Sintua Lesmariani Purba, Bapa Milton Aritonang, Bapa Sintua Jan Winner Sinaga, Bapa Andi Dasnapi Sinaga, Inang Sintua Abina Saragi, Bapa Suesdin Saragi, Penginjil Wanita Rosmalina boru Damanik. Bapa, iondoskon hanami haganupan hasoman nami on, hinaholongan ni uhurmu on hu Bamu. Ibagas proses pemulihan ni sidea, ibagas proses berobat jalan na idalankon sidea bani panorang on Tuhan, na laho pamalumkon humbani haganupan parnaboritan na adong bani angkula ni sidea. Pasu-pasu Ham haganupan in Tuhan. Pasu-pasu Ham setiap pengobatan ni sidea. Pasu-pasu Ham setiap tambar na pinake ni sidea. Pasu-pasu Ham haganupan paramedis na merawat sidea, sehingga marhitehon haganupan tindakan medis na ibere hubani sidea, hitemu ma in Tuhan, na laho memulihkan kesehatan ni sidea, sehingga mereka kembali dipulihkan dan boleh mendapatkan kesembuhan. Di dalam sukacita mereka kembali melayani Tuhan, menjalani kehidupan ni sidea, tarlobih ibagas na mamuji pakon pasangapkon Ham bani goluh ni sidea. Pargogoi Ham sidea, Bapa. Tetap ibagas na berpengharapan hu Bamu, sehingga pengharapan itu menjadi kekuatan hubani sidea, na laho melawan haganupan parnaboritan bani angkula ni sidea. Sonai homa itonggon hanami haganupan keluarga na merawat hasoman nami on ibagas parnaboritan ni sidea. Biarlah Tuhan yang memberikan kesehatan. Ham ma na tongtong na mampargogoi sidea, Bapa, na mambere kekuatan hubani sidea, kesabaran. Ase marhitehon ni keberadaan ni keluarga juga, itu merupakan semangat hubani hasoman nami on, Bapa, na laho melawan haganupan naboritni. Tarpuji ma Ham Tuhan. Kami percaya, Tuhan yang kami percaya adalah Tuhan yang Maha Kuasa. Markuasa do Ham atas kehidupan ni hasoman nami on. Sonai homa Bapa, itonggon hanami bani haganupan program i tongah-tongah ni kuriamu. Na tongkin nari Tuhan, sihol ma iadongkon sidang jemaat i tongah-tongah ni kuriamu GKPS Cililitan on. Kami percaya, ibagas na mandalankon sidang ai, ibagas na ipungkah das hubani iujungi, Tuhan tetap hadir bersama-sama dengan jemaat Tuhan na adong i GKPS Cililitan on. Sehingga apa yang sudah dipertanggungjawabkan, domma terlebih dahulu ai Tuhan, ipertanggungjawabkon kuriamu hubani Ham na mangutus hanami, na mandilo hanami sebagai halak na porsaya hu Bamu. Tarpuji ma Ham Tuhan, iondoskon hanami goluh nami on hu Bamu, ibagas Kristus Jesus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Bapa inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika bindu 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobeini, sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Ase sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur ro do hanami, mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Bamu sadokah ni dokahni, awon o Jesus Tuhankin. Bamu sadokah ni dokahni, awon o Jesus Tuhankin. Ham Bapa parholong atei na tarsulur, Bapa na sintong anjaha Bapa pardear layak hubannami jolma. Domma iain Ham hanami gabe anakMu, lang ipaturut Ham hanami hona uhum, janah manaron halani pardosaonnami. Tapi isuruh Ham do AnakMu na sasada in, in ma Jesus Kristus, laho manobus hanami humbani dosa. Lang humbani omas barang pirak hanami itobus Ham, tapi marhitei daroh ni AnakMu na sasada in do, na maningon manaron janah matei tarsilang. Ham Bapa, bobai Ham ma tongtong hanami, ase manggoluh hanami bani goluh na bayu, anjaha buei Ham ma uhurnami, ase patalarhon harosuh ni uhurMu ibagas parsaorannami pakon Ham ampa hasomannami jolma. Ibagas Kristus Jesus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogoon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Laho ma nasiam, janah papansing nasiam ma Kristus Tuhan in ibagas uhur nasiam. Tongtong ma nasiam sirsir patorangkon bani haganup halak na manungkun nasiam pasal onjolan ni pangarapan nasiam. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. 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 Hubanta ganupan inang, paima masuk ke tongkin nari sidang jemaat, ulang lobei kaluar hita, ase latihan koor hita tongkin. Tarima kasih. Hubani Kak Risma, ase roh ma hujon. Tiada yang seperti Engkau, begitu mengasihiku. Kau Tuhan sanggup.